Shalom pa kilei chuo. Shalom pa kilei chuo. Leio wa ocho kaya kaliste. Leio wa ocho kaya kaliste. Ate yelo, ate yelo. Shalom pa kilei. Ils ont été jusqu'à organiser comme une mascarade de prise de conscience planétaire sur fond de vœux pieux et d'allocutions aussi sincères les unes que les autres. Ils se sont donné l'illusion d'agir face à l'inéluctable qui se pointe à 2, 3, 4, 5 degrés. On croirait une marelle pour enfants gâtés dans une cour d'école saccagée où les arbres tombent à l'arbre. Eux, ils jouent à sauver l'humanité. Ce sont des élus, des élus, des élites. Leur grand-messe, ils l'ont appelée COP21. Avec le concours de leur sirène médiatique, ils nous ont abreuvé de vœux pieux, profondément sincères, mais au passage, désolés pour des raisons de sécurité post-13 novembre, ils ont muselé la société civile de toute expression citoyenne visant à s'interroger sur les causes du désastre qui s'annonce et sur notre responsabilité commune face aux flux migratoires, aux crimes climatiques qui se fomentent à l'ombre de multinationales perverses, avec la bénédiction de certains émules politiques aussi vertueux qu'impuissants. Ils ont foulé de leur mépris le vieil adage « Nous n'héritons pas de la terre de nos ancêtres, nous l'empruntons à nos enfants. » Peut-être n'ont-ils pas d'enfants, ou peut-être ont-ils tout simplement oublié, comme le proclamaient tous les peuples dits primitifs, que la terre a une âme et l'humanité un sens sacré. Alors, que faire? Que faire aujourd'hui? Que faire à présent? Fuir dans le silence, mimer le grand, le sage, l'altruiste, le détachement, tenter d'être plus à l'écart possible dans un territoire oublieux, nos guerres fratricides. Cela ne peut pas suffire. Nous sommes trop sensibles, trop affranchis par ce monde dont nous faisons aussi partie. Nous sommes réduits au rôle du primate visionnaire, rebelle aux séductions de la fourmilière. Au-delà des apparences, la chute des grains du sablier dans nos vies devenues patriarcales. Nous persistons dans cette quête absolue, préscience que notre monde est en nu. Nous léguons à nos enfants et aux enfants de nos enfants cet élan à réaliser ce rêve que nous n'avons pu faire naître. Nous les accompagnons de tout notre amour, prêts à tous les combats, les garde-fous,
car ils sont là, ces myriades de jeunes, debout, minoritaires, bien sûr, comme nous l'étions, mais si vivants dans leur fougue. Car il s'agit aujourd'hui de ne pas les abandonner face au pouvoir obscur des mentors, des falsificateurs et des cyniques qui prolifèrent. Eux, ils ont l'imagination, l'enthousiasme, l'intégrité passe-muraille de ceux qui n'ont plus rien à perdre. Ils ont la puissance tangible de leurs éclats de rire et le cœur large comme cette mer d'Iroise. Vous le présentez comme moi, un nouveau monde balbutie, où son fœtus vivant, tandis que l'ancien, l'adulte, se crispe dans son jusqu'au boutisme mortifère. Pour l'heure, Goliath, Trump, semble victorieux. Regardez comme il pavane. Il ira jusqu'au bout, il n'a plus le choix. Mais il se pourrait qu'il ait comme talon d'Achille cette jeunesse. Mes ardents, mes slameurs, mes rappeurs, mes fans de papillons et de nature bafouée, mes fous de chansons, mes vétissés, mes volages, mes imprudents, mes poètes acrobates, mes altermondialistes visionnaires, mes nuits debout. Même si vos matins sont blafards, vous savez désormais que vous existez. Voilà que vous appelez à la rescousse tous les grands éclaireurs de l'humanité. Essel, Rabi, Bobin, Singer, Montaigne, Poto, Dostoïevski, Einstein, Spinoza, Gandhi, Mandela, Brel, Rive, Épictète, Cadou, Brassens, Abbé Pierre, Coluche et Tutti Quanti. Plus quelques sages en herbe, inhérents à votre génération bouillonnante. Voilà que vous abreuvez à la source. Quant à nous, nous, les patriarches rebelles, les patients colibris, nous n'avons plus une seule seconde à perdre avant notre départ pour le grand large. Sachez-le, de près, de loin, nous vous accompagnons de tout notre amour. Prêts à tous les combats, les garde-fous, et pardon, pardon pour cette fatigue qui nous étreint souvent, cette tentation de fuir devant les vendeurs d'illusions. Croyons en vous, comme on croit à la farouche conquête du printemps, comme on appelle